Jadi gini, lu pernah nggak sih cuma mau ambil makan ke bawah, tapi tiba-tiba kayak denger suara-suara aneh. Dan makin lu mikir, makin ngeri sendiri. Jadi gini, kamar gue di lantai 2, dapur di bawah. Malam-malam gue lapar, mau ambil makan ke bawah. Nah pas jalan turun, tiba-tiba kayak denger suara-suara aneh gitu. Ada yang kayak bunyi pintu, ada yang kayak bunyi sendok jatuh. Makin gue mikir, makin deg-degan. Tapi akhirnya gue mikir ya udahlah, turun aja. Dan bener bro, pas gue cek, kosong. Nggak ada suara apa-apa. Itu suara tuh cuma mainan kepala kita doang, karena kita takut duluan. Jadi sebenarnya musuh kita tuh bukan hantu. Tapi imajinasi kita sendiri. Kalau lu pernah juga ngalamin drama malam-malam kayak gini, tulis di komen. Biar kita saling sadar, ternyata kita cuma dikibulin rasa takut kita sendiri. Jangan lupa follow, buat cerita-cerita receh lain.